takie. Tyłem. Ej, panowie, bo to jest prolog, nie? Ale rozumiem, mamy jechać do domu, tak? Bo ci się poduchy otworzą. Ja myślę, że panowie, że trzeba jechać tutaj krzyż, wziął, to się będzie wciągnąć na... To za chwilę nam odejdzie. I będziemy mieli problem. Tylko do przodu, nie do tyłu, nie do tyłu. Czekaj teraz, bo tam jest dziura. Bajer! Do przodu, do tyłu nie jedź, tam jest dziura. My mamy elektryczne tylko lampy. Próbujesz tu? Tu jest mniejszy skozan. Ale całkiem z prawym. Prawo jeszcze. Dobrze, tak. Teraz prostuj. Prostuj. Teraz. Wejdzie. Tu musisz pocofać i tak się bawić. Stój. To jest najlepsze auto ze wszystkich. Tylko większe koła mi się przydały. Brawo! No. Ja go to przyjeżdża. Żal mi tego. Dobrze.